Maka hanya sanya kuat kecenderungan itu dengan beramal dengan tuntutan kecenderungan dan mengekali atasnya. Ini hati kita sudah tahu bahwa kebahagiaan akhirat tergantung lawan taat kita di dunia. Tahu sudah itu. Lalu hati kita kapingin taat. Nah, kapingin taat ini menjadi kuat apabila anggota zahir kita ini mendukung kepada kecenderungan itu. Mendukung. Kalau kada didukung, tabulik pulang kaina inya. Hati handak taat, tapi kada digawi kataatannya. Hati handak taat, kada digawi, akhirnya hilang kaina kahandak taatnya itu, kada lagi. Kanapa? Karena kada didukung tarus. Taat adalah makanan bagi hati. Taat adalah makanan bagi hati. Maksudnya adalah kesembuhannya hati yang sakit. Hati yang sakit itu disembuhkan dengan taat. Kekekalannya, maksudnya hidupnya hati. Hidupnya hati. Keselamatannya di akhirat. Kebahagiaannya dan merasakan kenikmatannya dengan bertemu Allah Ta'ala. Maka tujuan adalah, maksud daripada taat itu adalah kelezatan, kebahagiaan dengan bertemu dengan Allah saja. Nah, itu hati. Dan tidak merasakan kenikmatan dengan bertemu dengan Allah kecuali orang yang meninggal dunia dengan mencintai Allah Ta'ala dan ma'rifat kepada Allah. Dan tidak merasakan kenikmatan dengan bertemu dengan Allah kecuali orang yang meninggal dunia dengan mencintai Allah Ta'ala dan ma'rifat kepada Allah. Dicabut roh itu sakit. Dalam berbagai riwayat disebutkan sakitnya itu macam 300 kali dicancang lawan pedang. Sakitnya itu kada kawa dirubah. Siapa pun merasakan sakit mati itu. Karena mati ya macam itu. Sama ubat, ubat tu pahit. Siapa pun merasakan ubat tu pahit. Mati sakit, siapa pun merasa. Tapi kadang-kadang manusia itu mati ada yang sakitnya kurang, ada yang sakitnya hilang sama sekali, ada yang bertambah sakit daripada 300 cancangan pedang. Nang menambah kurangnya sakit itu apa? Hati manusia. Kalau sakitnya mati tetap kada lebih kada kurang daripada sekitar 300 kali cancangan pedang. Tapi ada orang nang mati takurihing. Bukan kada sakit matinya, kada, cuma karena hatinya bertemu dengan Allah. Kegembiraan hatinya itulah yang membuat sakitnya itu kada terasa. Kalau terasa jua, hilang. Karena nang dihadapinya adalah kebahagiaan yang abadi. Nah, orang nang mati mencintai dunia, rumah pacang ditinggalakan, kendaraan pacang ditinggalakan, bini pacang ditinggalakan, hati sudah sakit. Ditambah lagi mati itu sakit, bertambah sakit. Sakit matinya aja sudah sakit, ditambah pulang hati nang bergantung kepada dunia, kepada nang pacang ditinggalakan, bertambah sakit. Nah, jadi orang-orang yang mencintai Allah, yang ma'rifat kepada Allah, mereka itulah yang bisa merasakan kenikmatan mati itu. Bukan kada sakit. Nah, sama halnya orang yang handak operasi. Ujar dokter, ikam kalau ini operasi, ikam bisa melihat, bisa mendengar, ikam bisa bukah kena. Mun ikam kada operasi ini nih, jangankan melihat mendengar kada, berdiri aja kada kawa, beduduk kada kawa mun ikam kada operasi. Tapi kalau ikam operasi, lalu kita operasi, dengan senang hati kita operasi itu, dengan senang hati, bayar lagi. Kanapa? Karena kita sudah tahu bayang-bayang begitu tuntung operasi bisa bukah, bisa melihat, bisa mendengar, bisa bersuara. Padahal operasi sakit, tetap sakit operasi itu. Tapi karena bayang-bayang kita demikian, sakitnya jadi hilang. Dengan senang hati, dengan nikmat kita menjalani operasi itu. Karena di hadapan ada bayang-bayang kebahagiaan, kelapangan. Ya, kurang lebih macam itu. Dan tidak merasakan kenikmatan dengan bertemu dengan Allah kecuali orang yang meninggal dunia dengan mencintai Allah Ta'ala dan ma'rifat kepada Allah, dan tidak mencintainya kecuali orang yang ma'rifat kepadanya Allah. Sudah jelas kada akan mencintai Allah Ta'ala itu kecuali orang yang mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak jinak hatinya dengan Tuhannya kecuali orang yang lama zikirnya kepadanya. Mengetahui hati kita jinak kadanya, yang paling inting antara lain bangun guring. Itu ukuran orang-orang yang jinak kepada Allah, salah satunya. Setelah bangun guring, apa nang ada dalam pikiran kita, apa nang ada nang kita ucapkan oleh mulut kita, apa nang diingat oleh hati kita, bangun guring. Bila bangun guring itu, kita bangun guring, sadar, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur." Ini salah satu tanda orang yang jinak dengan Allah. Jinak dengan Allah. Begitu bangun guring langsung nang diingatnya, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur." Nah, handak mengetahui kalakuan seseorang, hati seseorang, imbah guring. Kakanakan tuh bangun guring, papainan aja carinya. Kenapa? Hatinya memang papainan, hatinya boneka-boneka. Bangun guring itu mencari papainan inya. Orang nang ahli usaha bangun guring, kalkulator dicari. Nah. Kalkulator. Orang nang ahli kitab, ahli mutalaah, bangun guring, kitab aja dicari itu. Nah, tergantung keadaan hati kita. Maka kejinakan hati itu dapat berhasil dengan terus-menerus berzikir. Kada kawa hati kita jinak lawan Allah. Kada kawa kita bangun guring itu, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur." Kalau kita kada banyak zikir kepada Allah, kada kawa. Orang nang banyak zikir hanya kawa jinak lawan Allah. Takajut nangapa? Allah. Datang nikmat, Allah. Datang musibah, Allah. Karena hatinya sudah jinak kepada Allah. Nah, itu kada kawa kita dapat, kada kawa kecuali kita orang yang banyak berzikir dahulu kepada Allah. Maka kejinakan hati itu dapat berhasil dengan terus-menerus berzikir. Dan ma'rifat itu dapat berhasil dengan terus-menerus berpikir. Kaya apa supaya kita ma'rifat dengan Allah? Mudalnya bapikir. Bila kada bapikir, kada akan dapat ma'rifat kepada Allah. Nangapa nang dipikirakan supaya kita bisa ma'rifat? Banyak macam-macam nang dipikirakan. Antara lain, para ulama menjelaskan, nang perlu ditafakurkan agar kita mengenali Allah adalah ma minna ilallah wa ma minallah ilaina. Nang kita pikirkan itu antara lain adalah nang perlu untuk menumbuhkan ma'rifat tadi, apa persembahan kita kepada Allah dan apa berian Allah kepada kita. Pikirakan itu. Apa persembahan kita kepada Allah dan apa berian Allah kepada kita. Pikirakan ha. Allah memberikan kita mata, hidung, telinga, batis, tangan, nyawa, kesehatan. Allah memberikan kita nikmat, memberikan kita handak makan, memberikan kita selera, memberikan kita macam-macam. Kita pikirakan tarus berian Tuhan lawan kita nih. Hanyar kita pikirakan nangapa nang kita persembahkan kepada Allah. Taat mata kita kaya apa lawan Allah, taat telinga kita kaya apa lawan Allah, taat mulut kita kaya apa lawan Allah, taat ini kaya apa lawan Allah. Nah, kalau kita total jumlahnya sama dengannya kita kurang. Nah, dalam kekurangan itu Allah kada akan merubah pemberiannya kepada kita. Padahal kita hari ini kalau ditotal banyak dari Allah ketimbang dari kita. Tapi Allah tetap sayang lawan kita. Allah tetap memberikan nikmat kepada kita, tetap memberikan udara kepada kita, memberikan rezeki kepada, padahal kita total sudah rugi. Orang tuh bedagang, dimudali rugi, mudali pulang. Isuk lapor rugi pulang, mudali pulang oleh si bos nih. Isuk laporan rugi pulang, hari-hari tambah mudal, kada ada untung-untungnya. Nah, itulah salah satu cara yang menimbulkan makrifat kita kepada Allah itu, menimbulkan kecintaan kepada Allah. Maka kejinakan hati itu dapat berhasil dengan terus-menerus berzikir, dan makrifat itu dapat berhasil dengan terus-menerus berpikir, dan cinta mengikuti makrifat dengan pasti. Mun kita berpikir macam itu, asalkan kita punya hati haja, asalkan hati kita masih hidup haja, pasti cinta kepada Allah. Pasti. Asal kita punya hati. Rasulullah mengatakan, "Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha." Tabiat hati, tabiat hati manusia nih, cinta kepada orang yang berbuat baik lawan inya. Itu tabiat manusia, tabiat hati. Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Tabiat hati manusia cinta kepada orang yang berbuat baik kepadanya. Orang tuh berbuat baik ja kepada kita, hati kita cinta tuh lawan inya. Asal kita beisi hati, asal punya hati. Arti punya hati itu hati kita masih normal, hati kita masih hidup, hati kita masih peka. Nah, tapi kalau orang sudah punya mata hati buta, hatinya sudah mati, kaya apapun orang baiknya lawan inya, inya kada peduli. Air susu dibalas air tuba, iya nitu orang kada punya hati. Nabi mengatakan tabiat hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik lawan inya. Sekarang kita ukur-ukur siapa yang paling berbuat baik kepada kita. Hakun lah orang minjami modal 10 kali rugi tarus kita. Siapa haja nang sugih. Kuitan gin kaya apakah? Mun hakun lagi mudali, dagang rugi, dagang rugi. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap hari kita rugi. Pemberiannya lawan persembahan kita selalu kalah persembahan kita. Tapi setiap hari Allah masih menambah anugerah, menambah nikmat kepada kita. Nah, kalau kita bertafakur macam itu, kita akan kenal bagaimana pemurahnya Allah. Bagaimana sayangnya Allah? Bila kita kenal sayangnya Allah kaya apa lawan kita, otomatis kita bisa cinta kepada Allah. Nah, cinta kita kepada Allah tergantung dengan ma'rifat kita tadi. Kada boleh tidak. Dan hati itu tidak kosong. Arti tidak kosong, tidak bisa, kada kawa. Dan hati itu tidak kosong, artinya kada kawa untuk terus-menerus berzikir dan berfikir, kecuali apabila ia si hati tadi kosong dari kesibukan-kesibukan dunia. Itu sudah jelas. Allah tidak menjadikan hati manusia dua, sebuting aja hati. Masuknya baantri. Lagi hibak, kada kawa diisi nang lain. Nah, bila kada ini sudah kaluar, hanya nang sabuting pulang masuk. Nah, selama hati kita masih sibuk dengan kesibukan-kesibukan dunia, maka hati yang selalu berzikir, hati yang selalu tafakur kada kawa. Kenapa? Karena dunia kada sing kaluaran, antrian nih panjang banar. Dan hati itu tidak bisa untuk terus-menerus berzikir dan berfikir kecuali apabila ia kosong dari kesibukan-kesibukan dunia. Dan hati tidak kosong dari kesibukan-kesibukan dunia kecuali apabila nafsu syahwatnya terputus daripadanya. Dunia kada mau pindah di hati kita, kecuali kita kada kapingin lagi lawan inya, hanyar inya pindah. Selama masih kita kapingin dengan dunia ini, tetap inya betunggu di hati kita. Dunia nang manunggui, zikir kada kawa masuk, tafakur kada kawa lagi masuk. Dan hati tidak kosong dari kesibukan-kesibukan dunia kecuali apabila nafsu syahwatnya terputus daripadanya, sehingga ia menjadi condrong kepada kebaikan, berkehendak kepadanya kebaikan, lari dari kejahatan, lagi membenci kepadanya kejahatan itu. Nah, kalau sudah keinginan kita kepada dunia ini putus, nah, otomatis hati kita berkehendak kepada kebaikan, lari daripada kejahatan dan benci kepada kejahatan. Hanya saja condrong ia, kapingin ia artinya. Hanya saja kapingin ia atau hanya saja mau ia si hati kepada kebaikan dan taat, apabila ia si hati itu mengetahui bahwa kebahagiaannya di akhirat itu tergantung dengannya taat tadi. Hati kita nih mau kapingin taat, mau kapingin baibadat. Syaratnya apa? Tahu maka bahwa kebahagiaan kita di akhirat tergantung ibadat. Kesenangan kita di akhirat tergantung taat kita. Tahu nitu hanyar hati mau kapingin lawan taat. Sebagaimana orang yang berakal cenderung suka kepada membakam, membakam besungu dan pengeluaran darah, karena tahunya bahwa keselamatannya itu pada keduanya, bakam dan mengeluarkan darah tadi. Apabila ia berhasil, apabila dapat, artinya, apabila dapat pokok kecenderungan kepada taat. Nah, hati kita nih sudah ada kapingin kepada taat. Hati kita kapingin kepada kebaikan. Hati kita kapingin berbuat segala macam yang disenangi Allah. Dengan makrifat, dengan sebab tahu, artinya bahwa akhirat itu kebahagiaannya tergantung dengan taat, Sudah makrifat, kita sudah tahu bahwa kebahagiaan akhirat tergantung lawan taat, tahu itu. Hati kita ada condong kepada taat. Nah, maka hanya sanya kuat kecenderungan itu dengan beramal, dengan tuntutan kecenderungan dan mengekali atasnya. Ini hati kita sudah tahu bahwa kebahagiaan akhirat tergantung lawan taat kita di dunia. Tahu sudah itu. Lalu hati kita kapingin taat. Nah, kapingin taat ini menjadi kuat apabila anggota zahir kita ini mendukung kepada kecenderungan itu. Mendukung. Kalau kada didukung, tabulik pulang kaina inya. Hati handak taat, tapi kada digawi kataatannya. Hati handak taat, kada digawi, akhirnya hilang kaina kahandak taatnya itu, kada ada lagi. Kanapa? Karena kada didukung tarus. Karena sesungguhnya mengekali atas tuntutan sifat hati. Sifat hati handak taat tadi, baik sudah. Dan kehendaknya dengan beramal itu berlaku sebagaimana makanan dan makanan pokok bagi sifat tersebut, sehingga mantap sifat dan kuat disebabkannya. Nah, kalau keinginan hati kita handak taat nih, kita dukung, gawi, laksanakan, handak taat, laksanakan. Itu sifat kehendak taat nih menjadi kuat dan mantap di dalam hati. Akan menjadi kukuh. Bila sekali handak haja kada dihiraukan, akan lemah dan hilang. Contohnya, orang yang cenderung suka atau mau kepada menuntut ilmu atau mencari kepemimpinan, orang handak jadi pejabat, orang nang handak jadi tuan guru, atau orang nang handak jadi pejabat, itu tidaklah kecenderungannya pada permulaan kecuali lemah. Orang handak jadi tuan guru, orang handak jadi pejabat, itu keinginan hatinya masih di bawah 50%. Masih di bawah. Tapi hati ada handak jadi ulama, hati handak ada jadi umara. Nah, maka jika ia mengikuti tuntutan kecenderungan dan ia menyibukkan diri dengan ilmu pendidikan kepemimpinan dan amal perbuatan yang dicari bagi yang demikian, maka semakin kuat kecenderungannya dan mantap serta sulit atasnya melepaskan diri daripadanya. Orang nang handak jadi pejabat, ini handaknya babaya haja, hanyar di bawah 50%. Tapi handak jadi pejabat. Nah, begitu inya sudah mulai melaksanakan kehendaknya, mengumpulkan ijazah-ijazah, cari, mendaftar, umpat kampanye, nah, kada kawa melapas lagi sudah itu. Kenapa? Semakin kuat, kan didukung oleh amal zahir. Nah, kaya itu jua kita perbuatan baik, bila didukung, bertambah kuat. Bila kada dihirani kehendak baik hati, lemah jadinya dan hilang. Kalau ia bertentangan dengan tuntutan kecenderungannya, hati handak berbuat baik cuma kada digawi haja, maka lemahlah, lemahlah kecenderungannya dan hancur dan kadang-kadang hilang dan terputus. Nah, jadi di sini Imam Ghazali menjelaskan ini perbedaan antara niat dan amal zahir. Niat inilah pemula. Berkehendak tuh niat. Amal zahir pendukungnya aja sebenarnya. Pendukung, pendukung. Pemula lawan pendukung mana baiknya? Baik pemula. Nah, itu niat lebih baik daripada amal zahir tadi. Nah, ke situ kembalinya. Bahkan orang yang memandang kepada wajah yang bagus umpamanya, orangnya bungas, kita lihati, maka tabiatnya condong kepadanya dengan kecenderungan yang lemah. Kalau kita melihat orang tuh bungas, kita lihat, oh, bungas, katuju, Tapi sekali aja melihat, kena berangsur-angsur akan hilang pada ingatan kita. Hilang. Nah, jikalau ia mengikutinya dan berbuat menurut tuntutan kecenderungan tersebut, lalu ia terus-menerus memandangnya, duduk-duduk dan bergaul serta bercakap-cakap, niscaya semakin kuat kecenderungannya. Orang tu bungas, pandangi balawas. Tatayi duduk, pandiri makin sulit memisahkannya. Nah, kaitulah hati artinya. Nah, jadi macam mamandiri, mamaraki duduk, itu amal zahir tuh. Amal tu pendukung bagi kecenderungan nang asal di dalam hati. Sehingga kalau dari ikhtiarnya, maka ia tidak melepaskan diri daripadanya. Jika ia menghentikan dirinya pada permulaan, melihat bungas, sekilas ampih, ingat situ aja, dan ia menyalahi tuntutan kecenderungan, tuntutan kecenderungan mustinya diparaki pulang, dihimati kaya itu, ini kada, bejauh inya. Niscaya yang demikian itu seperti memutuskan makanan dan makanan pokok dari sifat kecenderungan. Dan demikian itu adalah cegahan dan tulakan di hadapannya, sehingga ia lemah, hancur, dengan sebab itu tercegah dan terhapus. Nah, itulah artinya perbandingan antara niat yang merupakan bagian taat dan amal zahir yang merupakan bagian taat. Nah, ingat situ. Begitu pula semua sifat kebaikan dan taat, semuanya adalah yang dikehendaki dengan akhirat.